Trailer del GOT8 Così, de botto Senza senso Che non lo sto facendo perché entro la settimana non riesco a tirare fuori per sé No, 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 no Che ho detto che ne escono due, una a pressa all'altra Ma nel senso che sono due di seguito No che ho già editato quell'altra Sì, magari, magari, regà Comunque, GOT8 Dai, aspettando GOT8 Che poi che faccio, non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio, andiamo Si comini starta Con aria Che si caga Blair Witch aria Improvvisamente botta da adrenalina Corremo, sì Drogaria Questa è la verità Davos ce pensa Molto stile cantiere Aria continua a correre Aria, sì, d'Antono Ma te l'ho appena visto coperta di fang e merda, sta buona On April 14, 14, 14, 4 4 più 4, 8, meno 1, 7 Numero magico Giurma Andiamo tutti a morir male, forza Ma sta spada? Ho finito le torce, vabbè Cesira Oh, sto trailer ha senso finalmente C'è crede una cifra Noppi, noppi e noppi Alata? Cadenza? Intanto te sottofondo, non te perdi niente I soliti discorsi di John Mamma mia questa rotti coi... Le uova di drago E stanno arrivando, eh E guarda che stavolta arrivano E dobbiamo essere pronti Perché indovina che arriva pure L'inverno Lo dico sempre noi A canna, frate, a canna Per questo ti odiano tutti, John Per questo quando eri morto eri nudo Perché t'hanno levato un rene E poi t'hanno resuscitato Tutti i frame Oh, il frame è di tutti che si domandano Chi è questo Motto lo dico io, spesso Ma che ne so Jamie Bah Una cesira piangente No, piccola Angela Che c'è? Che te fa male? Che beve vino Ma Fa male al bambino Quale bambino? Cioè Oh, sia Mannaggia Vabbè Sono proteine Che poi non è che lo beve, eh Magari fa così Poi dice No, devo essere forte Lo riposa E t'hanno fatto il taglietto Prima Lo fanno E tagliano scene Una pressa all'altra Che si capisce niente Può essere tutto O forse no Welcome To Jurassic Stark Frasi fatte, regà Frasi fatte a stecca Cioè Non è cattiveria Isola ogni frase È una frase fatta Ho giurato di combattere per i vivi Sono qui per mantenere la promessa Domani devo ritirare le camicie Devalidia d'Armani Scalco Ma la facco Qui ho lasciato a scolare i scancit Te l'avevo detto che le cartelle erano sospette Ah ma non era il contorno Ah ma non era il contorno Niente Questo era il trailer Alla prossima settimana Con Berzer Ma che vuole dire teorie E cose Aspetta Allora Le teorie Le teorie Ce si ravince Fine Allora